One house and some business place dem for inside market for Misoke, e don burn as wey tori enter for we ear. Wetin be really pass wey fire sef sef be catch for that side? We go talk for wuna for this afternoon with image wey we get am for that side so for Makepe Misoke, or na Misoke market wey e burn this afternoon. So so for inside tori for this afternoon, we go take wuna, we go for that side so for Bamenda for talk this palava pikin dem wey e dey so dey thief dem wey dem left dey for night. Sabi say governor sef sef for that side so for inside Northwest wey dem dey call am say Oga Adolphe Lele Lafrique. Wey Oga Adolphe Lele Lafrique, country people dem, Oga Adolphe Lele Lafrique. Oga Adolphe Lele Lafrique, e get for happen some dongamen for that side so, as so dey hear for this side. Since 10 o'clock, e be get for talk on top this palava for pikin dem, but sotey now, we never fit for hear. We go enter for governor office, we tell wuna as wey tori people dem sef sef, dem dey wait for see wetin wey e dey happen for that side. Inside palava for new president, wuna sabi say we go talk am after wey Nkunkuma sef sef e put yi hand for talk say, "I do so swear," say e go look out people dem for Cameroon. Sabi say Maurice Kamto sef sef, e be wowo for yi own side, as wey police people dem, dem be come catch yi, take am go for house. But sabi say plenty of the people dem, dem be catch am yesterday for that side so for Nlongkak, dem don left dem. All that tori dem so, plus newspaper dem sef sef, we go talk am this afternoon. Big Pa talk, e dey tell we say person wey e no dey see, e no need looking glass for sabi whether e get wound for yi face. Say person wey e no dey see, e no need looking glass for check whether e get wound for yi face. And Big Pa talk, e comot na for that side for Limbe, Reverend Bay Christian, na yi send we Big Pa talk. I dey turn back small time. Good afternoon again, country people dem. We go start now with the tori for palava fire wey e don enter for inside Douala here for side for Misoke market. That fire, e happen wey e never over tey. Make you no ask Ambassador how e take enter for inside that palava. We dey throway big big salute sef for people dem sef sef wey dem be shidon for that side for send image as so we dey talk make we enter for inside this market for Misoke wey catch fire today. Sabi say the market sef sef, no person e never sabi wetin wey be really happen before fire e start for catch for that side so for Misoke market. This fire so e just dey happen as so we dey talk for this side, and dem talk say for corner the market sef sef, wuna fit for see am, house wey e be dey dey, na so too the house e burn too, plus some store dem. Army rescue people dem too, as wey dem call dem one time one time, dem too dem be run come for come see wetin wey dem fit for do, for see as wey dem go lost fire wey e catch for inside place wey dem call am say Makepe Misoke, Misoke market side dey. Sabi say people dem sef sef, dem dey shidon for inside the market side, and na so too the fire too don catch, e enter, e burn some one man yi own private house. But sabi say na army rescue people dem sef sef, as wey dem call Colonel Michaela Elaine. One time too, e too, e call Captain Afu Hansen. Na so too Afu Hansen too, e gather yi land boy dem. One time, one time, all dem, dem dey for Misoke side, wey dem dey turn turn for see as wey dem fit lost that fire. Sabi say before dem wan land, population sef sef, e be don dey carry yi own sand sand, e carry water for see as wey dem fit lost fire before anything e fit for happen. Plenty of the market people dem, dem be dey for dey for see as wey this fire e catch for inside Makepe Misoke, Misoke big market wey e catch. As wey I talk for wuna, business place dem dey burn, plus even one person yi house wey e dey shidon for inside the market. We go turn back for dey with plenty tori when we go come back for some time for tell wuna thing wey e pass for dey. So so for inside tori now, so we take wuna go for Bamenda. Na thing this wey dey happen for governor office. Normal normal, country people dem, Oga Adolphe Lele Lafrique, wey na governor for inside Northwest, e be get for meet up with the tori people dem since for 10 o'clock for talk palava this pikin dem wey dem left dem yesterday for night. Wetin dey really happen? Make we enter for inside governor office just now for tell wuna say tori people dem, dem dey so so wait for hear wetin wey governor e fit for talk. We fit enter for inside that image for Bamenda wey just thing wey dey pass for Bamenda side. Sabi say that 70 or 82 pikin dem wey dem be catch dem, dem be last left dem na yesterday inside governor office. Na thing that wey we sef sef we see am, na governor office sef sef that wey don enter for inside just now for tell wuna say governor for Northwest, Oga Adolphe Lele Lafrique, normal normal, as wey we dey talk now, e be don get for finish talk with the tori people dem for that side so for inside Bamenda. Na for seka wetin? Pikin dem wey dem be thief dem, dem be don left dem yesterday for overnight. So governor sef sef, e be don talk say e go meet up with the tori people dem for 10 o'clock. But sotey now, no nothing e never so so happen for that side so for inside governor office. As wey we dey see, tori people dem sef sef, dem dey so so turn turn for inside the office, inside the compound for governor office, for sabi wetin wey e go pass. But sabi say this pikin dem, true true, dem don left dem, and governor sef sef, after e go meet up with tori people dem, e go get for go meet up with that pikin dem for side wey dem don keep dem after wey dem left dem yesterday. So our ear e dey for ground. Sabi say tori people dem sef sef for that side so for Bamenda wait for hear wetin wey governor sef sef e go talk am. So na image that wey e dey comot for Bamenda just now. We go left that palava for Bamenda, so so we go remain for Bamenda. I be talk for wuna for some time say yesterday, Pa Ni John e be dey too for PSS Nkwen for Bamenda, na for check wetin wey e be really happen. Na so too plenty of the mami dem for pikin dem wey dem be catch dem, all dem sef sef dem be dey dey. The one na before dem be wan left that pikin dem for night. Pa Ni John sef sef e be dey for Bamenda for ask question on top who really thief that pikin dem. Sabi say dem take that pikin dem for inside school. Plenty of the mami dem be dey dey, plenty papa dem sef sef dem be dey dey. Pa Ni John sef sef e be dey dey for talk with this papa dem, talk with the mami dem wey dem be get pikin dem for inside PSS Nkwen. Sabi say before Pa Ni John be wan comot for PSS Nkwen yesterday, e be don talk say if the people dem wey dem catch that pikin, dem no left dem, sabi say e go call the real people dem for inside the confusion, inside this problem for Northwest Southwest. Dem sef sef dem go enter for bush for find that pikin dem. But sabi say before Pa Ni John wan even finish sleep, e tingling tingling ring say e dey so, dem don left that pikin dem, and dem left dem na for midnight for that side so for Bafut. Our ear dey for ground. As wey the tori dey continue for waka, na so too we too we go talk for wuna. But sabi say Pa Ni John e be enjoy yi own big day wey dem dey put new kunkuma for on top chair, na for PSS Mankon or Nkwen for side wey this palava e happen. So Pa Ni John e be give warning, and only for night that pikin dem dey dey free. We go left palava for pikin dem wey dem catch dem. We enter for Ndokpassi 3 market. Sabi say inside this market, country people, business place dem don already finish fix am, but market people dem like na so so for shidon for road for sell. Na inside the market this, place for piss, place for shit, kampe e dey fine. Other small small business place dem, dem don already fix the business place dem. But people dem dey so so ask question, na for sika wetin wey business people dem for Ndokpassi side dem dey so so like for shidon for outside for make business? Na all door dem this wey e dey show say dem fit enter for inside for start rent business place. But see side wey dem dey shidon for sell market, na for on top coal tar, corner road wey anything wey fit happen, e go disturb dem. According to wetin wey Job Sophie Kwana sef e talk am, e talk say dem don make price wey e go look out so that all people dem wey dem dey make business for Ndokpassi side, dem sef sef dem fit enter for buy their own place wey dem go sell for inside. But sotey now, some people dem dey so so cry say one of the store e over there, dem no fit for do anything for get that plenty money for enter for inside the store. So the condition e don make am now people dem dey ask question whether the business peoples dem only like na say make dem die or na how. Market e don already dey prepare small small, but dem dey so so like for shidon na for on top coal tar for make their business for that side. Sabi say fire sef sef wey e be catch for side for Biopharma, Oga Governor Samuel Dieudonné Ivaha Diboua for inside Douala here, e be waka for go talk ashia for people dem for that side so for Biopharma. Sabi say this one na after wey fire e be catch for that side. And sabi say governor sef sef e be take yi own time, e waka for see wetin wey be really pass. Na big people dem sef sef for inside Biofama and Oga DO Nuhu Bello, dem talk am good for Oga Governor as wey e be turn turn for meet up people dem for inside Biofama wey fire e be meet up dem for Friday night, breaking Saturday for some time. And sabi sef say inside the fire, sotey now no person e never sabi wetin wey happen, but sabi say Oga Samuel Dieudonné Ivaha Diboua e go talk ashia for seka say dem sabi say Biofama na one of the people dem sef sef wey dem dey give plenty work for young young people dem. So na for seka why that wey Biofama or governor e go talk ashia, and people dem for Biofama sef sef dem don talk say that place wey e burn, e no go make am wey dem no go so so continue for work. Say work e go so so be, and na so too dem go need more work people dem after wey this fire e burn for that side. So governor e go talk for that people dem too e own ashia after wey e hear say fire e be burn for their business place. We go left palava for that Biofama side. We enter now so for inside chapter for I Do So Swear. Sabi sef say Nkunkuma e don talk yesterday say e go look up Cameroon fine fine for another 7 years. But wetin be the strong thing dem wey Nkunkuma talk am yesterday? Number one, e talk this palava for Northwest Southwest. E talk say all that people dem, as wey e dey put yi hand so for talk say e go look up country, people dem wey dey hold you shake and shoot, make all man e put am for ground, e take the better road wey e get for sabi. And sabi say Nkunkuma talk say one dem wey dey so so hold their shake and shoot, wey dem no wan put am for ground, e say if law e no go fit for fight with dem, sabi say other people dem, Nye dem, Ketu dem, plus all the other one dem wey join hand for fight, dem go fight dem sotey dem stop that confusion inside Northwest and Southwest. Sabi say this palava sef for decentralization, Oga Nkunkuma talk say e sabi say when decentralization e go finish complete complete, na that time sef wey people dem for Northwest Southwest dem no go cry again. Chapter for electricity, Cameroon e go be one of the strong country for electricity, according to Nkunkuma. Water wey plenty people dem no dey get, road wey e no dey, hospital dem wey dem dey get wowo bed. Nkunkuma talk say for this other 7 years, plenty people dem wey dem no get road, even one dem wey dem no get hospital, one dem wey dem no get water, all that one e go reach for dem, according to talk wey e talk. But sabi say on top all the one dem, Nkunkuma talk say Cameroon for business side, e go see say all thing e go remain for inside Cameroon, wey e no go comot for outside. And e talk say all man e must to join hand for see say Cameroon e be the way wey all man e want am. So as wey e put yi hand so for up, e talk say no be na yi one e go do all the work. All people dem wey dey clap for yi with yi and one dem wey dey look yi, all man e must to join for see as wey peace and Cameroon e go go na only for before, for before. But inside the Ngando place, place wey e be get for be quiet, some kind of thing e be happen wey plenty people dem dey ask question. Make we see am again. Yes, na the only thing that wey make people dem be surprised plenty say big senator sef sef e stand up for sing Mutumbu plenty. Dem don talk say na better Mutumbu wey go take place for Ma Chantal Forme wey sef sef e be don go 6 feet. We go left that palava small, but sabi say as wey Nkunkuma e be dey for inside National Assembly, Pa Maurice Kamto sef sef, for the first time since wey e be call people dem say make dem make march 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 for seka Pacha, and wey one person dey so so turn turn, sabi say Pa Maurice Kamto too be comot for outside, and na for that side so for Rond-Point for Nlongkak, na for there wey Pa Maurice Kamto be meet up with yi own people dem for talk for dem say e dey so, as e don join hand with other party dem, dem go so so dey for look out all the thing dem. One people dem dey dey for bush, Pa Maurice Kamto talk say dem go see as wey all that one dem go do am. Sabi say if Nkunkuma e be finish make all e talk for inside National Assembly, Pa Maurice Kamto no be fit for finish talk e own talk. As wey dem come pick all dem, the big big people dem like Alain Fogué, Okala Ebode and even Barrister Singh, na so dem pick dem up, carry am go for police. Then Pa Maurice Kamto sef sef, e be enter for inside police their motor, dem go levy for house. E tanap for door house, e say, "I no go enter me." Say na caterpillar go take me enter for that house. E tanap for dey. Man, na Dimo go come back small for that photo for Pa Maurice Kamto. E tanap. Na so police dem too dem tanap for e back like some correct. Pa Maurice Kamto, e too be na big man yesterday. At least e be get police dem for e corner wey dey look out yi. Dey reach for e front door house. Dem say, "Repe, enter no, repe shing." E talk say, "No, I no go enter for my house." You understand? Repe deny say, "I no go enter for my house. Wuna go force me ma enter? Make we stop for here small." Yes, na him this. See how Repe stand up, put yi hand for inside pocket. See police dem for corner. No be na any kind man dey get the kind opportunity wey police dem go tanap for your corner so then you put your hand for inside pocket. No be na any kind man. No be any kind man. Pa Maurice, e tanap put hand for inside pocket, police dem tanap too for back. E dey like a big man too, no? E dey too na small big man. So e talk say no go enter for house. Say dem no go force yi for enter house. But sabi say dem put yi for under arrest. And the tori for dey na say all the people dem wey dem be catch dem yesterday for seka this palava for Pa Maurice Kamto, dem don left all dem. So yes, all dem, dem don left dem. But Pa Maurice Kamto, dem talk say e go shidon for inside house. E no get for comot for outside. Sabi say that big day for inside Yaoundé yesterday, one dem wey dem no be fit for go for Yaoundé, dem be shidon na for inside their own place for look am. For Douala here, Oga Samuel Dieudonné Ivaha Diboua, e no be fit for enter aeroplane for reach for Yaoundé. So e call all e kombi dem, work people dem, na for inside place wey dey hold Dongamen, wey Oga Samuel Dieudonné Ivaha Diboua, governor for inside Littoral, e shidon for dey with the DO dem, SDO dem, for see wetin wey e be dey pass for inside National Assembly. And sabi say all dem be dey look the palava na for some big big tele. Yes, dem be put big big tele inside place wey Dongamen dem dey ever happen. You get kombi dem wey dem be come for come see am, and dem see as wey Nkunkuma e hold book for talk say e go lookot Cameroon better better. Even nye dem sef sef, dem be dey dey for look as wey the thing happen. After wey Nkunkuma talk, "I do so swear," na clapping this. All people dem sef sef dem glad. So na so the thing be pass inside Douala here. Governor Samuel Dieudonné Ivaha Diboua, e be shidon na for inside office for Dongamen place for see thing wey e be dey pass dey. For that side for Yaoundé wey we go just enter for dey just now, sabi say even as wey Naseri Paul Biya e be dey for Yaoundé and e see all the thing wey happen, e be turn back for e house, e talk say better make e share mimbo. E put small one for ancestor dem, for talk for dem say make ancestor dem give power for Nkunkuma as wey e don tanap again for lookot Cameroon for another 7 year. So e give invite for all e kombi dem, make dem come take small small thing, small small mimbo, and any small small thing wey e be leave am for dem. So all the one na part for the glad as wey Nkunkuma e take power. So Naseri Paul Biya sef sef, e be talk congratulate and e be get e own small thing for give am for e kombi dem for inside Yaoundé after the ngando wey e finish for that side so for National Assembly. Social media, e no be left for back. Social media too, people dem too, dem be dey talk. "I do so swear" na one of the thing dem that wey one of the social media person e talk am. So for inside dey, man na do waka small small, put am small for here. Wahala. The one e dey talk say, so true true, Repe e don so so tanap again for another 7 years? Na question. The other one e talk say wetin? Nkunkuma, we go so so continue for remain for inside the thing wey e dey talk. But sabi say climate, whether na climatic wetin o, effect e dey, change for climate e dey. So then na thing that wey dem dey talk for Paul Biya say climate dey use for change one one time. So for inside the palava, dem say 36 years, number 6 day for November 1982, Cameroon, dem sabi am like people dem sef sef wey business e go right for back back. Social side o, e dey for back. Cultural side o, e dey for back. And sotey today, another one again don enter. Na so people dem be dey talk for social media. Sabi say social media e dey ever talk e own thing. So as we dey so so continue for waka for talk wetin wey people dem too dem dey talk for social media, you get other one dem dey talk say, chai, na big big disgrace. Say all thing wey dem talk, you understand? Big big disgrace. Say all thing wey dem talk, all thing wey happen, e just enter so e pass for this side. Say na big big disgrace for some dem. Say na different planet wey dem dey see the kind of thing wey e dey pass for inside we country. The one dem talk say that talk wey Nkunkuma talk am, e no be even dey na one wey dem fix am na the same day. E mean say dem be get for check the thing fine fine according to wetin wey this other social media e talk am. The other one e talk say na another 7 years again wey e don finish. Now another one e dey come. Say na palava for water for go small small. Nkunkuma, eh? Nkunkuma wetin? Na so so e dey for on top chair. So so for inside the social media, as so we be waka, dem say Cameroon e go be na strong country for palava electricity. Eh? Na so, Repe? Na so? Na the thing that wey the other one talk am, eh? Say so Cameroon e go dey produce electricity. Repe, na so, eh? Ah, that one na better talk. This other one, e get e own for talk. Say, Nkunkuma, eh? You talk say decentralization. You dey promise again decentralization. The one wey be don fair be since, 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 that one different one. Then dem dey ask na different thing. Na which kind of thing wey you go dey talk? Which kind of Cameroon wey dey talk am? Other people dem talk say dem thief 80 pikin dem. You no talk no nothing on top that palava. You talk na different different thing dem only for talk say you sorry, this and that. So all man e be get e own talk. Dem say Cameroon oboso. You understand? Cameroon oboso. Dem thief 80 pikin, you no talk that one. You talk na say you dey sabi say people dem for Northwest, Southwest dem dey suffer. Cameroon go for before, oboso. Cameroon oboso. Then sabi say no be na all man go curse. Other one dem talk say, hey, Nkunkuma be talk better talk o. Say Cameroon na for before. You understand? Say talk wey Nkunkuma talk na better thing. Cameroon for before. Other one dey show photo, talk their small small thing dem. So sabi say social media sef sef e no be dey idle, eh? Social media too, e be dey look the tori, then e even take photo for some of the people dem wey dem be tanap for the Nkunkuma, like Osih Joshua, wey e too be come for come see wetin wey happen. Then you get other people dem too, like the one wey dem talk say na e go replace Ma Funny wey e don go 6 feet. Say now so na e be the new Mutumbu man for inside CPDM after the thing wey e do am for that side. So social media be get the thing dem plenty, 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 plenty talk dem. Then the other people dem, why dem put their head for down? Eh? Why dem put their head for down? When one man dey sing, why the other one dey put their head for down? Question. Don ask ambassador. Na the thing that we see am wey we dey talk am. You understand? So, man, I think make we leave am, make we leave am so. Plenty thing be pass for social media as wey Gando sef sef e be dey happen for Yaoundé. We go finish story with these people dem for custom for East Region, wey dem sef sef dem don put their hand for up inside court. Dem say dem no go take choko. Yes, na for court for that side for East. Custom people dem don put their hand for up, talk say dem no go take choko as wey dem dey comot for outside. Sabi say any man dey talk say custom na the better place that wey chop e dey comot. Na you dey see cargo dem wey dey comot for ship, na you dey see cargo dem wey dey comot for bush, stick dem, and even one dem wey people dem wan thief. So the new custom pikin dem wey dem don just finish school, dem don take oath, dem don talk say wetin? I swear, I no go chop choko for dey. If I chop choko, make e tight for my neck. But all that one dem so, we sabi say na just game. When dem finish put their hand so for up, see dem for road tomorrow. Carry your plank dem. You wan pass for that before wey no give dem choko. You understand that time say all the thing wey dem be do am so na just thing wey book e don talk say dem must to do am. So dem don take oath for talk say dem no go take choko for road. Say dem go do their work normal normal. Na only for outside wey we go fit for talk whether true true thing wey dem talk for inside court, dem dey put am for on top field. Na im that for East Region, na for there wey dem take oath say work e go go na only for before for before for dem. Newspaper dem get their own thing wey dem tell we today. Make we enter for the Guardian Post wey dey for outside. Inside the Guardian Post, dem dey tell we say after wey e talk say I do so swear, Nkunkuma e don talk say peace e go turn back for Northwest and Southwest. Na so too dem dey tell we as wey Nkunkuma be dey talk say peace e go turn back for Northwest, Southwest. Maurice Kamto and the other people dem party, na so dem too dem don get freedom again after wey e dey so dem be catch dem yesterday for seka say dem be wan make their own small march march march. Inside the same tori, Amnesty International e don talk say wetin? UNICEF, Amnesty International and UNICEF, all dem sef sef, dem too dem don talk say pikin dem wey dem be thief dem for Northwest, Southwest, make dem left dem. Dem dey tell we too for inside the Guardian Post say tori man Nuuk Brutus, e too e wan tanap for inside the chapter for be head boy for Fecafoot for inside Southwest. Saint Louis University sef sef, the Guardian Post e dey talk for we. E dey now so for Douala. Yes, We enter for other tori dem sef sef wey dey dey for inside different newspaper dem. We take wuna enter for The Advocate newspaper. E dey talk for we say wetin? Dem catch Kamto, left dem, as wey Nkunkuma sef sef e talk, I do so swear. And sabi say inside The Advocate, dem talk thing wey dem dey do and thing wey e no go do am for inside the new chair wey e don chop am. Na according to wetin wey Advocate talk am, Nkunkuma talk thing dem wey dem no get for do am and thing dem wey dem get for do am. So so for inside The Advocate, tori wey e talk palava Ekema Patrick for Buea side dey, wey e give ngomna help. Some of the people dem wey dey hear bad for seka this palava for Northwest and Southwest. Other tori dey dey for inside The Advocate newspaper wey you fit enter for read am. Sun newspaper sef sef e dey for outside today. Inside The Sun newspaper, e talk for we say wetin? Say Nkunkuma, e say make all people dem dey put their gun dem, their sheka shoot for ground, so that peace e go turn back for inside we country. Na one of the thing dem that wey Nkunkuma talk am, as wey e be dey talk say, I do so swear. So so for inside The Sun newspaper, dem talk for we as wey wetin? Kava Yege Jibril, e give congratulate for OC and Gaga and the other people dem sef sef dem be dey present for inside Nkunkuma e new chair wey e be dey talk say, I do so swear. Sabi say The Sun, e talk too on top this palava for catch wey dem catch Kamto, then after the levy, then dem tell we too say five school pikin dem sef sef wey dem don thief dem, na for that side so for inside Kumba. Na so too SDF, e don talk say e go struggle for see thing wey e fit do am as wey vote for legislative and municipal e get for come inside next year after wey dem fail for vote for get new Nkunkuma. So so for inside another tori wey we enter for inside today, na The Voice newspaper, country people dem. Inside The Voice newspaper wey dey for outside, dem say Paul Biya, another 7 new year again wey e don take am. Wetin be the big big problem dem wey Paul Biya get for look for inside? Dem dey talk for we for Northwest, Southwest, one. Palava for army e peng, two. Palava for choko, three. Palava for work wey no dey, four. Another one na palava for human rights wey dem dey do am anyhow anyhow. Na so too The Voice e dey tell we say Presbyterian Church for Cameroon e pay sotey 2.5 million for say make dem left 11 PSS Mankon pikin dem wey dem catch am. Other tori dem, you fit for read am for The Voice newspaper. Dem dey ask na big big question whether Nkunkuma e go fit for stop all the suffer wey people dem dey suffer. Na so too dem dey talk palava Mimi Mefo, we own tori ngondere, wey for 2 o'clock e get for be back for gendarme place. Dem say make you no touch Mimi Mefo at all at all. Na the tori that wey The Voice newspaper e carry am. Make we enter for the last one wey dey today, Eden newspaper wey dey for outside. Eden newspaper too, e get e own tori for talk for we today, country people dem. Wetin dey for inside the Eden newspaper? E talk say president sef sef, e don talk say e don sabi say people dem for Northwest, Southwest, dem dey suffer. Na after wey e put e hand for talk say, I do so swear. Professor Maurice Kamto sef sef and people dem for MRC party just now, dem be na free people dem after wey dem catch dem yesterday. So so for Eden, you fit read palava for Senator Fon Chafah, e own palace for that side for Bangolan wey dem burn am. Then two big cult people dem too wey dem kill dem for some kind way for that side so for Guzang. Eden newspaper, e get other tori dem wey you fit for enter, you see wetin wey e dey happen for there. Na the tori dem that for this afternoon, country people dem. Tomorrow we go take wuna go for Limbe. We get palava for case for some pa wey dem meet up am wey die for e house, and some other case wey dem meet up die na for road wey dem don cut cut am with cutlass. Tomorrow morning time, we go bring wuna all that tori dem. Country people, na so we see country for this afternoon. Thank you plenty, Malis. Thank you, Nadine Guafo. Thank you too, Ledu Pone. So, na sotey for some time, wuna hold am tight.